Ассаламу гӀалайкум, хириял магӀарулал. Ассаламу гӀалайкум, ахӀерти дарганти. Ассаламу гӀалайкум, аявул къурдашлар. Салам, хириял Лакрал агьали. Ассаламу гӀалайкум, гьуьрметлу лезги халкъ. Ассаламу гӀалайкум, хириял магӀарулал. Жакъасеб передачаялда нилъеца бицен гьабизе буго театралда сверухъ. Театр абураб рагӀи нилъер магӀарул мацӀалда букӀинчӀо. 100 соналъ цебе нилъер магӀарулазда гьикъун букӀараб анани, щиб жо кколеб театрин абун, нилъер гӀадамаз букӀине нодоги гьабун абилаан лъаларилан. Лъавукъал рукӀанин нилъер гӀадамал, нилъер умумулин абулеб жо гуро дир гьеб. Гьеб хӀакъирлъи гьабун, гьеб гӀунтӀизабулев чи гуро дун. Доб заманаялда нилъер магӀарул мацӀалда театр абураб рагӀи хӀалтӀизабулароан. РукӀана театралда релълъарал хӀаял. РасанкӀаби, бакӀиде рахъин, цӀадахъ руссин ва цоги-цогидалги гьелда релълъарал хӀаял. Амма театрин абураб рагӀи нилъехъе бачӀана гӀурус мацӀалдаса. Театр гӀунцӀана Хунзахъ. 1935 соналъ лъарагӀ театралъулгун бухьен букӀарав гьитӀинав гӀолохъанчи ГӀабдурахӀман Магаевас хъарчил рукъигӀанаб косок кагътилги босун, тӀад печать чӀвараб, мугьруги чӀвараб кагъатги босун эхеде Хунзахъеги вачӀун, роса-росабалъе хьвадун, лъикӀал гьунар бугел, кочӀое гьунар бугел, кьурдизе гьунар бугел, гьумер-куц берцинал балагьун, лъикӀал балагьун, тӀаса хъирщун васалги ниясалги дандеги гьарун гӀуцӀана нилъер магӀарулазул театр. Гьениса галаби лъуна халатаб театралияб къисматалъул нухде. Гьенисан хадур Шураре ана, Шура, Темирхан Шура театр 1941-абилеб кӀудияб ватӀанияб рагъги нилъер ккун, фашизмалда тӀадеги кӀанцӀун нилъер гӀолохъаби ана рагъде. Абула, 31 чияс цохӀо къоялъ цоцаздаса яхӀ бергьун, хъван гӀарзагун къокъун армиялде анин абун. ГӀемерщинал тӀадруссинчӀо, захӀмат букӀана доб заманаялда. Ракъи-къеч хӀалаб заман букӀана, цинги ретӀине щулареб, рекӀине щулареб заман букӀун буго. Гьелдаса хадубги дагьаб дагь-дагьккун къойдаса къойде, къойдаса къойде щулалъун, гӀун, буцӀцӀун бачӀана нилъер театралъул гӀумру. Гьениса хадур ралъдал рагӀалде МахӀачхъалалде гочана ва МахӀачхъалалда унго-унгояб профессионалияб магӀарулазул музыкалиябгун драмаялъул театр гӀуцӀана. Гьелъул хӀалтӀи гьабурал гӀемерал гӀадамал, чанги-чанги бергьарал цӀарал, халкъалда рагӀарал гӀадамал рукӀана. Жакъа нилъер гьоболлъухъ вуго гьеб театралъе гӀумру кьурав, жиндир къисмат магӀарул театралда бухьинабурав, гьайбатав гьунар бугев инсан. Нилъер Дагъистаналда гуребги, Дагъистан бахъун къватӀибехунги жиндир цӀар рагӀарав, чанги нус-нус образ гӀуцӀарав, жиндир фильмалда, Мосфильмалда, Ленинфильмалда жинца ролал хӀарав, чанги лъикӀа-лъикӀаб рухӀияб ирс жиндир нахъе хутӀарав, Россиялъул мустахӀикъав артист ХӀусен Казиев. ХӀусен, ассаламу гӀалайкум. Ва гӀалайкум салам. Баркала дуе вачӀаралъухъ. Жакъа къваридаб пашманаб заманаялда, ХӀусен, щивав чиясул гъира букӀуней гьечӀо, халкъалда цеве вахъун, унтиялъул, зигардиялъул, рохелалъул бицине. ХӀабур гъараб заман буго. Кин букӀананиги жакъад ахӀиялъе жавабги гьабун, вачӀана мун. Баркала дуе кӀудияб. Жакъа нилъеца бицин гьабила дур гӀумруялъул, дуца нахъа тараб нухалъул, дур рукӀинисел пикрабазул, анищазул. ХӀусен гьавуна 1945-абилеб соналъ 8-абилеб октябралда Хунзахъ районалъул ГӀахьалчӀи гьоркьоб унеб гьитӀинабго росулъ Хьимакъоров. ГӀадатияб хъизамалъе. Лъабго сонил школа букӀана гьеб росулъ. Гьебги букӀана ХӀусенил инсул рокъоб жаниб. Гьениб цӀалиги лъугӀун, гьоркьохъеб школа лъугӀизабизе ГӀахьалчӀи росулъе хьвадана. Гьел хӀурул нухъалги тун, 10 классалъул гьенибги лъугӀун, вачӀана эхеве МахӀачхъалаялде, цӀализе лъугьана Дагъистаналъул пачалихъалъул университеталде. Гьелдаса хадуб гьоркьосаго лъимал цӀализе ритӀулел рукӀана студия, данде гьабулеб букӀана гӀолохъабаздаса, гӀолилаздаса Тифлисалде цӀализе ритӀизе. Гьениве анищ ккарав ХӀусен гьезда гьоркьовеги ун, гьеб театралияб институталде цӀализе лъугьана, музыкалияб комедиялъул факультеталде. Гьеб цӀалиги лъугӀун, 1969 соналъ вачӀана аваразул музыкалиябгун драмаялъул театралде хӀалтӀизе ва гьелдаса хадуб цо гьоркьоб къо биччачӀого, батӀияб бакӀалде гали лъечӀого, гьанив дуе ваккаричӀого, гьеб гӀумру жиндир гьеб театралда хӀалтӀун ана. ХӀусенил буго лъикӀаб берцинаб магӀнаяб хъизан-рукъ. Буго баракатаб наслу, руго лъималазул лъимал, кӀиго лъимер, ясги васги, вас гьитӀинго гӀолохъанго къадаралде щун, гӀузру унтиялъ ана вачун. Гьебмехалъги ХӀусенил рекӀел чӀоло тӀуна, дагьаб гӀумруялъул къварилъи тӀаде бегана. Гьелдаса хадубги кин букӀананиги, театралъул гьабулеб хӀалтӀиялъги, цинги нилъер халкъалъехун бугеб рокьиялъги, халкъалъул бугеб рухӀияб тарихалъ, цинги цогиялъги машгъуллъун, дагьаб бигьалъиги гьабун, гьеб гӀумру тӀамуна нилъер ХӀусен Казиевац. ХӀусен, бокьилаан дуца жакъа ракӀалде щвезабизе тӀоцебе театралде вачӀараб къо, ихдалищ гьеб букӀараб, гӀазу бараб къойищ букӀараб ва гьенир ратарал дуда гӀадамал, гьезулгун ккараб лъай-хъвай, кинаб мун къабул гьавурав, кинаб букӀараб ахӀвал-хӀал доб заманалда театралда, дагьаб калам гьабизе гьеб тӀоцебесеб гьелдаса байбихьилин нилъеца. Дун цӀализе лъугьана Тбилисалъ театралияб институталде 1963-абилеб, 64-абилеб соналъ. Нижеца жиб-жиб санайил экзамен кьолаан хасалуги РИИДАги. Лъабабилеб курсалда рахъараб мехалъ нижеца лъезе кколаан спектакль. Гъолда абуна курсовой спектакль. Гьеб курсовой спектакльги босун, ниж Тбилисалдаса рачӀана Буйнакск шагьаралде. Гьеле гьенир рихьана дида тӀоцебе, аскӀов гӀодов чӀана дун магӀарул театралъул артисталгун. Доб заманалъ дида щалниги лъалароан, гьадин рихьун лъалаан, гьав гьав вуго, гьав гьав вугун абун. Амма кинаб гӀамал-хасият, щиб гӀамалалъул чи, щиб гъос хӀалали лъалароан. Гьеб 67, 68, лъабабго цӀалул соналъ ниж РИИДАги хасалуги рачӀунаан Буйнакскиялде, гьениса унаан МахӀачхъалалда, гьениги рихьизарулаан нижеца нижерго хӀалтӀаби. Дипломный хӀалтӀиги нижеца МахӀачхъалалда, гьагъаб цӀияб театралда жаниб кьуна. Театралда тӀоцеве вачӀарав артистасе кутакалда захӀмат букӀуна. Институтги лъугӀун рачӀанихха. Дун лъикӀазда лъикӀаб институталда цӀалана, доб заманалъ Союзалда букӀараб. Тбилиси шагьар буго кутакалда культураялъул рахъалъан, театралъул, концертазул, музыкаялъул, жодорго композиторалги руго, жодорго чӀахӀи-чӀахӀи драматургалги ругел, чӀахӀи-чӀахӀи театралги руго, артисталги руго, халкъиял, СССР-алъул халкъиял артисталги гӀурал. Додасан гӀемераб жоялдаса мисал босизе щвана дие, гӀемераб дида музыка вообще щиб жояли бичӀчӀулароан. Доба нижеда тӀадкъалаан гьаб пуланаб концерталде, гьаб пуланаб опералде, гьаб пуланаб спектакльалъухъ балагье, жиб-жиб сордо ниж рокъо гӀодор чӀолароан, ниж ине кколаан жиб-жиб сордоял спектакльазухъ, концертазухъ балагьизе, нахъе къвалъ гъол дарсида гъолъул бихьараб жоялъул цо дагьа анализ гьабизе кколаан нижеца. Цин жибго гӀамал-хасият, тӀабигӀатги доб гуржиязул гьаб нилъерго гӀадинабищ букӀараб, гуро, дагьаб батӀалъи букӀараб? Дозул гьабулеб магӀишат кинабго нилъер магӀарулазда релълъараб буго. Ахалги, хурзалги, рекьариги, лалтӀамиги кинаб жо, ну, гьанчи кинабго жо кӀочон тун буха, доб дозул доб мехалъ букӀана. Нижедаги, дун росулъ гӀурав вугелъул, дун гьитӀинаб къоялдаса нахъе магӀарул лъимал гӀадин, кинабго жоялда ругьун гьавун вукӀана. Вилълъине лъаралдаса нахъе дун гӀодов чӀун толароан. Дида лъай бижаралдаса нахъе. Я гӀияде ун, я бачаде ун, я хер бецун, рекьарун, лал тӀамун, гьеб рокъой баччун, гьеб магӀишаталда рукӀунан киналго росдал гӀадамал. Цинги доб мехалъ цӀалулеха, дица абун букӀаран, лъиданиги дун артистлъун вахъилан, кинал дида тӀад релъанхъилан. Дун вукӀана кутакалда гӀодов виччарав, сабураб гӀамал-хасияталъул, цо Гьал концертазда, жезда цеве кружоказда вахъунев, гьоркьор гӀахьаллъулев чи вукӀарав гьацин мун? Ну, гьел школалда тӀадалъун гьабулан гьениб гьоркьор гӀахьаллъизе. Гьениб жибго дур гьитӀинго рокьи букӀарав гьаб театралдехун, гьалдехун? Балагьизе бокьулан дие, дун гьав чи вахъин абун дица гьеб жо представить, ракӀалде ккун буго дида, сценалдаги вахъун, дица щиб букӀан жо гьабила. Ну, гьениб цӀализе лъугьараха, МахӀачхъалалда вачӀараб мехалъ, гьаниги ралагьан дица театрал, лъарагӀазул, гӀурусазул, цинги магӀарул театр бачӀунан Буйнакскалдаса МахӀачхъалалде, мехалъ эзухъги валагьулан дун. Ну, ХӀусейн, доба Тбилисалда цӀалулеб мехалъ нужеда малъулеб букӀаращинаб жо гӀурусалъищ букӀараб? Нижеда гӀурус мацӀалъ кинабго жо, нижеда цадахъ рукӀана абхазазул группа цӀалулел. Гьадинал семинарский хӀалтӀаби, цинги цадахъал дарсал, гуманитарный гъол дарсал цадахъ гьарулаан. Цинги актёразул махщалил хӀалтӀиги нижеда гӀурусалъ бицунаха, нижеца гьабулан гъоб. А мацӀ малъизе нижер рикӀкӀана лъикӀаб педагог, дозул педагогалги рукӀана мацӀал тӀад хӀалтӀулел. Цинги гъоб мацӀ битӀизабизе нижер консультант йикӀана Загьидат Магомедовна. МагӀарулай. МагӀарулай, Тбилисалдаго йиго, доктор. Дуя гӀумруги гьабун, дуя чӀарай. Дуя гӀумруги гьабун, дуя йикӀара. Дой ячӀуна нижер дарс, долъул лъикӀал малъа-хъваял рукӀунан магӀарул мацӀ, ну, жив-живасул жинди-жиндир букӀунарищха? Жив-жив росулъ букӀуна жинди-жиндир кинаб букӀаниги диалект, ударение гъоба лъола, доба лъола, гьелда тӀад хӀалтӀулан дой. Ну, кин букӀаниги, театралда рачӀараб мехалъ, гӀемериси жо нижеда доба малъара гьаниб къварагӀунеб батичӀо. ГӀемери жо малъун букӀана нижеда доба. Но букӀаниги гъоб актёрасул кьучӀалъи букӀин ккола гъоб. Цо кинаб букӀаниги кьучӀ букӀин ккола, сунтӀа букӀаниги къед баз кканани, дун артист вахъин ккани. Дида гъвара ратана, театралда ратана, театр гӀуцӀарал тӀаса нахъе гъура хӀалтӀулел гӀадамал. Гъозул гӀамал-хасиятги кинабго жо дун дица хадуб хал кколан гъозда. Кин гъол цоцазда кӀалъали, кин гъол сценалда рукӀуни, кин гъол кулисада нахъа рукӀуни. Гъозул гъол цӀакъ хӀалтӀулаан жодорго образада тӀад. Гъол гӀадамал релълъар рукӀун цо дур мадугьаласа, цо дуда къотӀнов вихьарчиясда. Гьагъадин хӀалан гъоб заналъ. МацӀги букӀана гъозул бацӀцӀадаб берцина, щайгурелъул дол рукӀана росулъа гӀадамал. Рахьдал мацӀгун цадахъ, эбелалъул рахьдада цадахъ мацӀ малъара гӀадамал, гъол батӀиял рукӀуна. Гъозул рукӀа-рахъинги батӀияб букӀуна. Нилъер миллат, нилъер Дагъистаналъул халкъ магӀарулал, батӀияб халкъ буго гьелъул рахъалъан. КьучӀа халкъ буго. Божизе бегьулеб халкъ буго. ХӀусейн, авар миллаталъул театралъул таманал артистал къанщана, ХӀусейн. КъотӀана цебего сценаялда цере рахъун дозул бицунеб гьаракь. Гьоркьосаго антракт гьабураб мехалъ, гьурмал фойеялда къеда паркъула дозул. Къадар далъун буго дол пакъиразул, къо бихьарал чанги рукӀана гъора. Дуда цадахъ цӀалулел рукӀарал, доб заманалда Тбилисалда цадахъ цӀалулел рукӀаразул, гьанже нахъе ругезул щал ругел, ХӀусен? Иш щал рукӀарал цадахъ цӀалулел? РакӀалде щвезаризе бегьулагурин нилъеца. Ниж дора ритӀана 11 чи. 11-я? 11 батӀи-батӀияб багьана-гӀиллабиги ккун, дораса нахъе ун хутӀана анкьго чи. ТӀадеги росу рукӀана. Лъимал цоял росана, цоял росичӀо, цоязе захӀмалъан, цоязе рокъосеб положение, санагӀалъ гьечӀолъи ккун нахъе ана. Нижер лъугьана, кин букӀаниги, лъабго васги ункъо ясги лъугьана дорасан. Киса рукӀарал? Дол рукӀана ХӀайбула МухӀаммадов ЛъаратӀаса, СалихӀ Имангъоло мунагьал чурат гъокӀана Гелбахъалдасан, гьениб йикӀана ХӀалимат Асилдерова Жунгуталдасан, ПатӀимат, йиго, ПатӀимат МухӀаммадова, КъахӀи Хьиндахъа, цинги дун, Хунзахъ районалъул, цоги Жаврият Шейховел абун йикӀана. Дойги чӀаго? Дойги, дой нилъер республикалда гьечӀоха, къватӀихун йиго, кийигел лъаларо. Гьединго Дилималдасан гӀурусайги йикӀана нижеца цадахъ магӀарул мацӀги лъалей, Людмила. Мухаммалиева. Мухаммалиева, долъул фамилия букӀана Усо, Мухаммалиева, хадур росасе армах, росасул фамилия босана долъ. Гьел чагӀи цӀалулел, гьабсагӀат театралда хутӀун руго дунги, гьей МухӀаммадова ПатӀиматги. ПатӀиматги. Да. БичӀчӀана, ХӀусен, доб заманалда дуе щураве мун, нуж щвараб мехалъ, дура щал-щал ратун рукӀарал дуда театралда? Дида СалихӀги ватун вукӀана дова, цоги нижеца цо лъагӀалилъ цӀалана гъова, Гъазиевила абун, цо васги вукӀана. Гьеле гьениб ккана дирги СалихӀилги лъай-хъвай, гьел тӀаса нахъе. СалихӀ вукӀана кутакалда гьитӀинав чи вукӀана, 16, 17 сонцин букӀун батиларо. цӀакъ гьитӀинав чи вукӀана, махщел бугев васги вукӀана, амма нижер комиссиялъ гъо жодода жаваб кьезе кӀоларел эсулев восулев вукӀинчӀо, дора вукӀана гъосул ункъал ГӀайшат Мамаева, гъо Батиров МухӀаммад, гъос кумек гьабун восана. Амма Институталда СалихӀ нижер цӀо гӀадин кенчӀелев вукӀана. Жиго гьунар бугев васги вукӀана. Гьунар бугев васги вукӀана, кочӀоеги, кьурдуеги, кинабго театральный махщелалъ гьаракьги букӀана лъикӀаб. Нужеда рагӀила исул гьаракь. Машалла, машалла. ЛъикӀха, ХӀусен. ЛъикӀха, ХӀусен. Цо дагьабго бицин гьабила дур рукъ цӀаялъул, рукъ бакӀалъул. Дур гӀумруялда жани лъади БатӀияб районалъул гӀадан йиго. Дойги хӀалтӀулей йиго театралда, ПатӀимат Казиева. ГӀумруялда тӀоцере нуж дандчӀвараб къо, дур гӀумруялъул гьудул, цинги тӀогьолаб рии, цебе чӀолищ, ракӀалда бугищ, кинаб нуж тӀоцере дандчӀварал, кинаб нужер хъизан? Дие гӀемер бокьуларо дир хъизаналъулги кинабго жо, киналдаго къватӀи бицине лъазеги. Ну, лъайхъай ккана нижер цадахъ йикӀана гьей ПатӀимат. Абулехиндахъеяс гъол цадахъ цӀалул школа цӀалул рукӀун руго. Гъоб лъугӀараб мехалъ дун МахӀачхъалалде унев вукӀана, гъолъ дихъе кьуна цо кагъат, гьаб кагъат кьейила, гьале пединституталда дир вацги вукӀана, гъова цӀалулев. ГӀабдулатӀиф. ГӀабдулатӀиф, гъосдасан лъалел дуда гьаяс, гьалъухъе гьаб кагъат кьейила, цо гьитӀинаб подарокги букӀана гъолъие битӀараб долъ. Гьебги босун щван гьелдаса нахъе лъанаха. Лъана, цадахъ. Цунцада лъайхъвай гьабуна хадур. ЛъикӀха, дир гьудул, лъикӀха, лъикӀха. Леха, гьабгощинаб заманалда, гьалгощинаб цана цохӀо бакӀалда хӀалтӀун, росасул адабги хъатирги гьабун, цадахъ хӀалтӀун гӀумру унеб буго кӀиязулго. ХӀусен, доб заманалда директор, режиссёр щал рукӀарал тӀоцебе мун театралда вачӀараб мехалъ? Дун тӀоцебе театралда восана, Батиров МухӀаммадилал режиссёрги вукӀана, Векслер абули, Векслер. Режиссёрги вукӀана. Гьез восана, гьелгун цадахъ дуаса рачӀун рукӀиндал комиссия. Гуржиятла нижер Буйнакскалде? Буйнакскалде рачӀун рукӀана, гьей Загьидат МухӀаммадовнаги йикӀана. Цинги, ну, батӀи-батӀи специалистал рукӀана, гьаракьалъул специалистал, рагӀул специалистал, актёрасул махщалил специалистал. Да, эл рачӀана, эз гьоркьосан рищанаха ниж киналго. ГӀемер чи вачӀун вукӀана, педучилище бугелъул Буйнакскиялда. Дорасан рачӀун рукӀана гӀемерал лъимал. Лъугьине бокьарал кутакалда гӀемер рукӀана. РакӀалде щолеб дуда тӀоцебесеб дуцаго хӀараб роль? Театралда? Театралда вачӀана дун, дихъе кьуна цо нахъе ар артистасул роль, гьеб рольги хӀазе кколаан дица букӀараб, Сулейманов МухӀаммадил творческий вечералда, чан сон гъо букӀарал лъаларо, щив дица хӀалев вукӀарал ракӀалда гьечӀо, гьениб дихъе рагӀаби кьуна, цо нухалъ бихьизеги абуна, гьаб жо гьаб, гьаб жо гьабейила. Ну, киналго артистал ралагьун хутӀана, особо бацӀцӀадавго лъикӀ гаргадулевги вуго, сценалдаги магӀна хьвадулев вугила абун. Гьеб букӀана. Хаду дихъе кьуна МахӀмуд ГӀабдулхаликъовас хъвараб «Бахьи къос» абулеб спектакльалда. «Бахьи къосила» абун лъала мун халкъалда доб заманалда. Дида цӀарги лъаларо нахъалъагӀан. Бахьи къос, бурдгу, чангъилав, дир вачӀачӀинал, дирго гъол, дир героязул цӀарал ахӀулан, гъовгищила абулан, гьалел бахьи къосила хаду рукӀунан дида лъимал. Цере рекерун, хаду рекерун. Кин букӀананги жакъа гури, нилъеца бицинчӀого гӀеларо, живго театралда Аллагь абулаха амплуаин абун, ХӀусенил комедийный рахъ буха бечедаб. ГӀадамазул дагьаб гьими гьурмада хурхулев, вихьаравго гӀадамал цинги дагьал разилъулел, рохулел, гьимулел. Гьединаб образалъул чи вуго ХӀусен. Дида ракӀалде щола, кутакалда доб заманаялда халкъалъ цӀакъ кутакалда къабул гьабураб, анлъгониги аншлаг буха, билтал щоларого халкъ къватӀиб хутӀараб, гьединаб ахӀвал-хӀал лъугьараб спектакль. Театралъул цӀорол гордал рекараб, гьеб кӀудияб жо букӀана. Додин рекарал цӀорол гордазулги кӀудияб цинги гьаб жо гьабулаан, гьадин спектакль бугин, цӀорол гордалги рекун ругин, абун букӀана берцинал ясал хъамулеб куц. Гьелда букӀана цинги дир чанги жо рекӀелъ хутӀана гьанжеги, цо-цо ракӀалде щола гъоб дидаха. Мунал чуриги Сидратилги, мунал чуриги дол аразул такъияб ГӀабидатил дозулги ха. Гъоба букӀунаан асул ХӀусенилги Сидратилги ха. Цинги дида гьикъул бугила ав жез данде хӀалев вукӀарасха дур борохь рокъоб бугищила абун. Гьин абуха цинги жинца абунила, гьаб гӀужа квераз ишанги гьабун гьечӀила абун. Дица, Сидратица абулеб буго, асдаха, борохь ккищила. Гурила, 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 жинца чан нухалъила абураб гьав Русланидаха, абуге дуца дир чӀужуялде борохь ккила абун. Дуе ай борохь ккищигиян вагъанила жо гъосде. Щибинаха гъос абураб. Гурила, гурила, мун борохь гурила. Мун йигила. Аста. Цо нухалъ къотӀнаса рукӀана СалихӀги дунги. Гъол цол нижехъги балагьун къасандизе лъугьана гъуре, бале, рачӀана нижеда аскӀове. Гъоз цо вуго абулеб, гьаб жо бихьизабела. Бихьизабела. Цинги цоги жоги абуна, жинцайила ресторан рачин нужила абун. Гьеб цо сцена хӀанана. Ну, гьабиз хӀалтӀиги букӀинчӀо, бихьизавуна, дубара сцена бихьизавуна, къотӀна гьуни бакӀалда чӀезичӀо. Гьав кӀи гӀолохъанчияс дунги СалихӀги рачана рестораналде. БукӀана, Хусен, дида ракӀалде щола доб заманаялда гъуди-гъудинал ролал хӀалел артистал, гъол гӀумруялдаги гъудинал рукӀунел ратилиланги абун ккун, гъоб цо дагьаб гъозда седун унанаха гъодинаб образги жоги, доб мунагьал чурав Багъдула МухӀаммад Расулицаги доб хилиплъарав хӀалихьатил рол сценаялда хӀараб мехалъ, ЧӀарада районалъул ГӀириб росулъ гьоболас рокъов виччанечӀоха дов. Мун гӀумруялда гьединав хӀалихьатав ватилинги абун. Да, МахӀмудил букӀана гьединаб жо, яга хӀараб мехалъ, хӀариккола гьоболас рокъов виччанчӀо, мун гьедин хӀалихьат чи вугилан вукӀинчӀин жиндида. Гьединан халкъалъул пикраби рукӀунаан. ХӀусен, доб заманалда, дир вац, кутакалда захӀматаб, къваридаб хӀал халкъалда бугеб заман букӀана даб. Гьанже гӀадинан цинги эркенго машинабаздаги, эркенго цинги тукабаса бокьараб жо босунги рукӀа-рахъин ругеб гӀумру букӀинчӀо нилъер магӀарулазул. Дуда ракӀалде щолищ гьал кузовалда рекӀун унел, лъелго рекӀун унел, хӀамуда къай къан росабалъе хьвадулев заман? Дида бицана гьедин унанила бицана дида. ТӀоце Хунзахъ театр бугеб мехалъ лъелго хьвадулаан. Лъелго хьвадулаан. Хадув гьазие кьун буго оцазул гьоко. Театралда цӀар букӀун буго колхозно-совхозный театр. Хадув заман араб мехалъ, дида лъалеб мехалъ, нацтеатрила абулаан, национальный театрила абулаан. Гъол рукӀана уже Буйнакскалда рахъараб. Буйнакскалда рахъараб гъозе цо полуторка машина щун буго. Гьеб машиналда декорациялги, жодорго къай къонаго, босен къайги кинавлъун унел рукӀун руго доб мехалъ. Дун вачӀараб мехалъ гьадинаб жо букӀана. Командировочный кьолаан цоязе гъурущги 20 копекги, дие щолаан 60 копек. Ва гьазие щай цӀикӀкӀун кьолел, дие щай дагь кьолел, дица суал кьураб мехалъ, гьазие харж цӀикӀкӀун кьолила. Ва эзе харж цӀикӀкӀун кьолел. Гьаниб командировкалда руго, киналго цого къагӀидалъ рукӀине ккола. Эв кванан, дун кваначӀого иш вукӀине кколила гьикъулаан дица. ТӀоцесоналъ дида абуна, раскладушкагил босенги босейилан. Общевезе сул дир лъалар дое щвараб мехалъ, клубалда доба жинди-жинди бакӀ кколаан, гъолги унан гьагъаб хӀурул цӀура, хъалиян цӀара, цинги гьадаб махӀал цӀура клубалда регулан, цо дагьаб проветривать гьабун, дора гьадал раскладушкаги лъолан, къаси сордо доба балан. Гьанчи нахъе къо цоги дица ан гьадал чабиги бихьиналги цого бакӀалде? Ну, цо букӀинадаха бихьинал цо рахъал, цоял сценалда, цоял нахъа рокъо, цоял рукъ гьечӀони залалда. Гьагъадан рукӀун дица абун гьадина къагӀидалъ, гьал гастролал ругони, тӀадиялъул дун гьадини гастролда инарила дица дигро гьатӀун. Ну, бачӀана тӀадиялъул сон, уже гостиницай рагьана. Уже гостиницаде хьвадулан росабалъа райцентралде. Гьеб букӀана цо дагьаб магӀна буги. Цинги гӀадамазул къагӀидалъ буги, жо букӀана гьеб. Цинги дадаккун гьеб командировочник цӀикӀкӀинабунаха, рукӀа-рахъинги лъикӀлъана. Бищун захӀматаб заман бачӀана 90-абилеб сонал хӀукумат биххулеб гьагъаб заманалъ. Гьаб гӀала-гъожа байбихьараб заман. ГӀала-гъожа заман, гӀемерал лъикӀа-лъикӀал артистал ана нахъе. Гьадинги ана гӀемер лъикӀал артистал гъвасан нахъе, гъвасан щолеб харжалъухъ балагьун, цинги хъизан рукъалъ течӀого, чанги лъикӀа-лъикӀарде. ХӀисаб гьабураб мехалъ, авар театралъе цӀализавун вуго 70 хадув чи. Рукъзалги кьуна. Рукъзалги кьуна, кинаб жоги гьабуна. Ну, цоял ана, нилъедаса ратӀалъана, цоял гьадин жалго ана, жодойго бокьун ана нахъе. Гьедин заман букӀана, ну, гьанчи буго гӀел буго, цӀияб гӀел. Гьанчи гӀура гӀел, магӀарухъ гӀура гӀел гуро, гьаниб аскӀосаида гӀура халкъ буго. Бищун аслияб жо буго артистасул махщалие. Сценалъ бицунеб берцинаб мацӀ. МагӀарул мацӀалъ кӀалъазе. МагӀарул мацӀ лъазе бегьула, рекӀехъе лъазеги абун, кӀалъазеги бегьула. Гъоб мацӀ гуроха, гъоб гъолъул рукӀине кколещинал макъамал рукӀуна мацӀалъул. Ну, гъодина чагӀи гьанчи гьечӀо. Щуго мацӀалъулги нилъеца образно абунаниги тӀагӀам букӀуна гъо мацӀалъул. ТӀагӀамалда, ну, тӀагӀамалда. Дуца абухъе тӀагӀамалда гаргадизе ккола. Гьанже дида ракӀалде щола, ХӀусен, гъол мунагьал чурав цереса арал. Цо къоялъ Багъдулов МухӀаммад Расул, мунагьал чурав ТӀелекьа ГӀали-асхӀаб, Такъиев ХӀажи, доб мунги ха, ХӀусен, гъоба ралъда рагӀалдаса гӀебеде, цо-цо дурехун, гьанирехун гъоб хӀалтӀи байбихьизегӀан цо дагьал сверат тирулев заманалда. Дунги мунги дагьайищ квадарал рукӀана заманаби ракӀалдаса унарел. Гъо хьвадулев мехалъ, дида ракӀалде щола гъо Багъдулов МухӀаммад Расулица, мунагьал чурас, абураб, чанги къоги бихьанила, чанги гӀетӀги тӀунила, чанги цинги рохелги букӀанила, къварилъиги букӀанила, гӀодиги букӀанила, магӀуги букӀанила, амма жудор бицунев чи ккеладайила гӀумруялъул нахъейинавха. Дица гъосда абулеб букӀана, ва малъитӀинав гӀолохъанчи вукӀана дун. Валлагь, ккела, МухӀаммад Расул, кӀочон теларо нуж, нужер цӀаралги кӀочон теларо, нужер гьунарги кӀочон теларо. Гьай-гьай, нахъе хутӀиларо нужеца хӀарал, гъоб махалъ телевидение жо, гьанже гӀадин техника жоги букӀинчӀо, амма суратал гӀаги нужер нахъе хутӀичӀого рукӀинарин абунха. Гьанжир, алхӀамдулиллагь, шукру, Аллагьасе рецц буго, жакъа гьадинан мунгун гӀодовги чӀун, берцин къагӀидалъ, гъолги ракӀалде щвезарун, дур гӀумруялъулги бицун, театралъулги дагьаб калам гьабун, гьаб передачаялда бицине рес щвеялъ. Ва дица гьаб бакӀалда цӀаличӀого гӀоларо, мунагьал чурав ГӀабдулмажид Хачаловас хъвараб доб бали хъван букӀана рагъде арал гӀадамазе сайгъат гьабун доб сарин, амма кин букӀананиги долъул хаслъи гьал аразеги цо дагьаб релълъин хъвай бугеб гӀадинаб буго, дозул, ХӀусен, жив-живасул рукӀана рукъзал. Рижарал росаби, гьениб хъвай-хъвагӀай. Гьарураб мехалда ахӀарал цӀарал, умумузул росун дозие кьурал. Дозул жив-живасул йикӀана эбел, абурай яс, яги ячарай лъади. Лъимал, дол лъалелги, дол лъаларелги, цо-цодал инелде ургьи лъуралги, рукӀана, гьечӀо дол, чӀвана, рукъана. Рокъоре рачӀана пашманал кагътал, угьун хӀухьел биччан, бухӀун магӀу тӀун, ракӀ-ракӀалъ гӀодана. Дол къоязда нилъ дозул хабалазда хер гӀурччинлъана. ГӀодобе къан ракьул гохӀ гьитӀинлъана. Гьелда цадахъ нилъер ургъел дагьлъана, унтулел рукӀарал ракӀал сахлъана. Санал гьоркьор ингун гьанже щиб дозул гьунар кӀоченищ нилъеда кколеб? Нилъер докладазул хабаразулъ гьаб магӀишаталъул гуреб гӀадамазул рахъалъ хабар щай гьечӀеб? Бугеб цебего рагъ лъугӀанилан. Гьелъ лъукъарал ракӀал сахлъулел гьечӀин, солдаталлъун арал вац-васал, росал руссине ратилин ругин руччаби. Дозул тӀогьиллъарал кагътазде къулун, канлъи сварал улбул ругин жегиги. Инсул пикрабазда ругин бесдалал, васазул ургъалилъ ругин хараби. Хириял гьарула щибаб маялда. Щва дозул хабаде зияраталъе, нужер рокъоб бертин бугеб къоялда. Те цо бакӀ чӀобого дозул бугилан. Мунагьал чурияв Инусилов Басир. Мунагьал чурияв гьитӀинаб ГьоцӀалъа ГӀумал МухӀаммад, ГьоцӀалъа Зайнаб Набиева, Урмаса Хизроева ПатӀимат, мунагьал чурияв ЧӀохъа Багъдулов МухӀаммад Расул, КӀаратӀаса Имам ХӀажи, КӀикӀуниса ГӀабидат, Хунзахъ районалъул Шотодаса мунагьал чурей нахъа къадаралде щварай нилъер Сидрат, гьединго Дилималдаса Мухамалиева Люда, нилъер Гелбахаса СалихӀ. Чан дагьалищха, ХӀусен, гъор рукӀарал? Мунагьал чуриги Аллагьас дозул. Амма букӀаниги лъикӀаб рухӀияб ирс театрал жаниб тарал чагӀи руго. КӀочон тезе бегьиларо жакъа нилъер театралдаги, гӀун бачӀунеб наслуялдаги, гъозул цӀаралги, гъозул сураталги, гъоз гьабураб хӀалтӀиги, гъозул гӀетӀги, гъозда бихьараб къоялъулги дагьа-дагьабниги калам гьабизе, гьоркьор кьуниги рехсезе рекъараб букӀине. ХӀусен. Дица гьадин жо абила гьелъул рахъалъан, дун цо пуланаб ригьалде вахараб мехалъ, дица хӀисаб гьабуна, цо-цоял унел руго гьоркьосан. Уна, лъугӀана, гъол рукӀанищ рукӀинчӀищ лъицани хабар гьабулеб гьечӀо. Дица дийго пикру гьабуна, гьал чагӀиги унел руго, гьазул суратал гӀаги нахъе хутӀизе, гьал кина чагӀи рукӀарали гӀаги, дица гӀаги бакӀарилин гьезул сурат, дица ракӀарана гӀемераб суратал. Машаллагь. ГӀемераб суратал ракӀарана рокъо архивалде. Гъол хун хадуб, мунагьал чурад, гъол хун хадуб, гъозул рокъой аре, гъозул рокъо щибниги батуларо, я лъимал, нужеца гӀайщей гьал гӀадамазул, гьал нужер умумул руго, гьал халкъалъе гӀолон хӀалтӀарал гӀадамал руго, гьал нужеца гӀайщей гьазул суратал нахъе цӀуничӀи, гьазул букӀара цо гӀаги, гъос хӀалтӀизабулеб букӀара алат щай нужер рокъо гьечӀил абун. Гьедин хьвадун дица сураталги ракӀарана, гьале гьаб тӀехьалда руго, Канлъиялъул чӀоразда гъорлъ. Канлъул чӀоразда гъорлъ. Гьелда руго дида лъали дун вачӀарай ратарал артистазул хӀакъалъулъ, дида гъол кинал лъалел рукӀара, кина гъол рукӀара гӀумруялда, кина гъол рукӀара сценаялда, кина гъол цоги къватӀи командировкалъ араб мехалъ кина гъол рукӀарали, гьелъул хӀакъалъулъ хъвана дица гьеле гьеб тӀехь. Гьел сураталги руго дихъ. Дица ракӀаризе лъугьана гьел суратал гурелги, тӀоцебе заманалъ рукӀинчӀо, бахъараб плёнкалда бахъараб жал рукӀана, телевидениялда рукӀана, доб хӀукумат биххараб мехалъ дой рачӀарал цӀия гӀадамаца дол гӀодойран лъугӀизарун роха гьечӀоха доба щибниги жо, нерца архивалда рахъун рукӀарал спектакльазул цинги хутӀараб жо гьечӀо. Гьелги ракӀаран дица. Гьедин жал гьарунаха, амма гьанчи гӀоле гӀелалда гьел артистал рукӀанищ гьенир рукӀинчӀищали лъалароха. ХӀусен. Гьел жугьучиясда бараб буха театралъул история. Театралда хӀалтӀулего арал гӀумрудул саназда гьоркьоса гьаб роль хӀазе бокьинаанин, хӀазе щучӀого хутӀараб роль, образ кканищ дур рекӀелъ, хутӀараб анищ? Дица гьитӀинаб букӀани, кӀудияб букӀаниги, гӀемераб нусиялда хадур ролал хӀана. 120-ял тӀаде бахун батила эб. Киназего дица дирго гьунарги махщелги бихьизабуна гьениб жани. Амма хӀачӀо хутӀараб ролалда хадур ракӀ щибун хъабухӀели, гьанчи ригьалда рекъон рукӀуна гъол. Дица хӀана дир ригьалда рекъон, гӀолохъана мехалъ гӀолохъана, цуда цӀикӀкӀараб мехалъ цӀикӀкӀаразул, цуда ригь араб мехалъ ригь аразул, гьанчи дица хӀала кӀудиял гӀадамазул ролал. Гьанчи дица хӀала гъол комедиялги жой ракӀалде щвараб мехалъ, дица гьабулев аращин жо сценалда, гьанчи дица гьабулев вугони, дихъа гьабун бажарилан, гьанчи дун батӀияб къагӀидалъ валагьула, дицаго гьабулеб букӀанщин жолъухъ. Ну, кин букӀаниги, дицаго гьабулеб жолъухъ балагьизе дие бокьуларо. Бахъараб плёнкалъ балагьани, дица гъоб къатӀинабула, я дие бокьуларо дица бицунеб хабар, я дие бокьуларо дир гьаракь, мохъ, дир ретӀел, дица щиб гьабулеб бугел. Ну, гьагъадин дидехунго кутакалда гъоб жо гьабун балагьула дун. Гьей, артистазул гӀумруги кутакал захӀматаб гӀумру буго, гӀадамазда бихьула сценалда гьабулеб жо. Сценалда гьабулеб рохь, во, бигьаго руго, ал, азиб буго интерес, азиб буго кеп, кепалда гӀумру тӀамул чагӀи, гъоб кепалда гӀумру гьабизе гъоба сценалда гӀемераб биги гӀетӀги тӀезе ккола. Дудаго лъала эб, мунги чанги хӀалтӀарав чи вуго, мунги чанги кулисада нахъеги ун пашманлъана щибиз дия букӀарал абун. БукӀана, ХӀусен, букӀана, ракӀалде щола дида. Дуе расги бокьичӀеб сордоялъ мун гӀодизе ккола, гьадин-гьадин магӀуги гиризе биччан. Дуе расги бокьичӀеб мун велъахъизе ккола, велъизе ккола. Гъоб кинав жо махщал, гьанчи дир гъоб чорхолъ бессун буго, кида щиб гьабизе кколеяли. Цо бакӀал дица килищ цула, дирго рекӀетӀа, ботӀрода ки цузе кколеб батаниги, гъоб дир сразу бачӀуна гьанчи заманалъха, да, рагьул дир гъоб. Машалла, машалла. ХӀусен, дида ракӀалда буго цо нухалъ кӀудияв чияс дида росулъ абураб, мун кивила хӀалтӀулев? Театралдайила абунани цо тамана заман балиха асда бичӀчӀизабизеха, кин букӀананиги дица асда бичӀчӀулеб хӀалалъ абун тана, гъоркьурдули гьарай-гьурая бакӀалда вугин дунила абун. Гьанже гъо инсул вацалазда гӀайккинила мун эни виччазе кӀваравила абун. Гьанже энияли вукӀинила мун хъизан гьабизе ккеларищила, лъимал рукӀине ккеларищила, магӀишат, гӀумру букӀине ккеларищила дурин абун. ХӀалтӀизе ккеларищ. ХӀалтӀизе ккеларищила мунин абун. Дица гьасда абунаха, дие гъоб хӀукуматалъ гӀарацги кьолин гъубайин абун. Гьанже авго, о, гьанже мун чӀахӀилъи ваккулев вугила. ЧӀахӀилъи ваккулеялъул магӀна буго гъоб, гьерсарицун вугил мунил абураб жоха гъо кӀудияв чиясул. Эдинан хӀалтӀизе кечӀги ахӀун, кьурдизеги кьурдун, цевеги вахъун гӀарац кьезе гӀадала хӀукумат гьечӀила нилъер. Дица гъоб абиялъул магӀна буго, ХӀусен, гъоб нилъер халкъалъул цере рукӀарал умумузул, гьанже интернетал руго, телефонал руго, гъоб заманалда нилъер театр цо бичӀчӀуларого букӀуна халкъалда. Гъова жанив цо нилъер цере рахъуни цо 20 чиги хӀалтӀун, лъугӀулеб жун гъоб театр, гъоб нахъа бугебщинаб армия, гъоба жаниб бугебщинал лабораторияби, гъора жанир ругебщинал костюмерный цехал, бутафорский цехал, гримёрнаби, цинги дулавчин художественный цехал, гъура ругел завпостал, гъура ругел электрикал, гъура ругел цинги гьал монтировщикал, гъура ругел вахтурал, гъура ругелщинал цинги бухгалтерал, отделал, цогидал, хӀукуматалъ таманаб харжги кьун, таманаб цинги гъуб жоги гьабун, гӀуцӀараб гъоб театр нилъеда гьаб халкъалда, магӀарул халкъалда кколан. Гъура азда лъалароан щуго соналъ, анлъго соналъ цӀализеги цӀалун, кӀуди-кӀудиял, цинги вузал Москваздаги дураниги рахъун рачӀарал чагӀи гъура хӀалтӀулел ругилан. Гъозда ракӀалде кколанха, гъозул пикрабалъ цебечӀеялъулъ букӀунанха гъоб, гъоб театр бугин, цинги гьадина цо къватӀ-къоноялда вукӀарав цо гьарай-гьурай бачун чи жанивги ун хӀалтӀулеб бакӀилан. Дун тӀоце гъоб университетги рехун тун дове лъугьараб мехалъ, Дир эбел-эмен кутакал дидаса рази рукӀинчӀо. РакӀ бакъана. РакӀ бакъван рукӀана гъол дун дица гьеб хӀалтӀи тӀаса бищиялса. Хадув институтги лъугӀун, ниж гастролда рачӀараб мехалъ, доре росулъ щвараб мехалъ, дир инсуца гъол рокъое ахӀана. Цо пуланаб къоялъ дова Хунзахъ ругеб мехалъ рокъое ахӀана. Да, гӀиялъе жоги хъуна. Кинав коллективги ахӀана, гӀодор чӀана, лъай-хъвай гьабуна. Гъосда рихьана дида цадахъ хӀалтӀулел руго кинав чагӀи ругеяли. ГӀадамазда релълъарал нормальный чагӀи. Гъол ратараб мехалъ, гьеб мехалъ ракӀ гӀодобе биччана дир эбелалъулги инсулги. Гьедин букӀаралъухъа, ХӀусен. Да, гьедин заман букӀана. Гьанчиги, гӀемерис, мун жеги гъоваго ищил вугев, щибил нуц гъоба гьабули, гьаб щи, ну, гъова цо чи вачӀинчӀони, кӀубара коллектив цо чиясухъ балагьун чӀун хӀалтӀи биххулаха гъо, дуда лъала гури гьеб. Лъала, лъала. Да. Дун гӀолохъанаб заманаялъ гъора рукӀарал гъол мунагьал чураял цереса аралги гьанже нахъе хутӀарав чиги гъозул гьечӀоха, абуна, гьав ГӀарипула вуго нилъер Махаев ГӀарипула чӀохъаха. Гъоз абулаан, ХӀусен, дида, МухӀаммад Расулица абулаан, Хира МухӀаммадила, жиндир гӀумруялъул тӀаса бищи мекъи кканила. Жив ине кколаанила цо заводалде, директорлъун вукӀунаанила жив заводалъул. Цояс абулаан, жив жакъа, жив завгӀанолъун вукӀине бегьулев чи вукӀанила, жив кӀудияб хъулухъалда вукӀине бегьулев чи вукӀанила, жиндирги гӀадамазул гӀадин магӀишат гӀумруги букӀине бегьулаанила, гьаб бакӀалда анила жиндир гӀумруги къисматги абун, мун рекӀекълъулищ дурго? Дун рекӀекълъуларо. ЗавгӀаналъунги вукӀине бегьула, учитель, завгӀанаги сагӀалда хисизе бегьула, цоги юристалги хисизе бегьула, гӀарац гӀемер щун хъантӀизе бегьула, хъантӀун жани ккезе бегьула. Ну, дир буго дие бокьулеб хӀалтӀи, дие гьаб хӀалтӀи бокьула. Машалла. Дица гьелдаса киданиги инкар гьабуларо, дие гьеб бокьайилан абун. Гьанчиги бокьула, дие бокьула сценалда вахъине. Сценалъ магӀна буго гьанчи, дир гъол херал чагӀилъида рихьуратила, гӀемерисда рихьуратила дица хӀалал херал гӀадамал, я къвал балагьи къоначӀола, дудаго лъала мунги вуана ва хӀалтӀуле. Гъоба балагьизе рачӀарал гъол лъималгун цадахъ рачӀуна, цо бакӀалда рукӀана ниж, гостиницалъул хазаинасул васасул ясищ, ясалъул ясищ цадахъ итлъуна. Гъоб спектакль бихьулеб мехалъ. Гъоба цо сордолъ гъой дида бицунев нахъе къвалъ гъой, гъосул эбелалъ, гьа, къасиги вачинчӀила гьагъав херав гьада жодохъего. РачӀал нилъеца нилъехъего вачине гъо. Вот до того, да, гьагъадин бичӀчӀулеб букӀана гъоб дица хӀали гъоб рол. Гьедин рол дица гӀемерал хӀана, Васият, гьел берцинай ясал, Камал Башир. ХӀусейн, дур гӀемеращинал хӀалил ролал, гъой мунагьал чурай Сидрат Меджидовгун рукӀана гӀемералщинал. Гьаб, цо заман букӀана Сидратгун хӀалил. ХӀалил, да. Унха, унха. Сидрат йикӀана батӀияб гӀамал-хасияталъул кутакалда гьунар кӀудияй артистка. Гъолъухъа бажарулан гьагъаб жинца хӀалил рол гӀадамазул рекӀелъе инабизе. Гъой жиго цо лъида йикӀаниги релълъарай йикӀине. Гъолъулъ букӀана лъимерлъиги. Руччабазулъ букӀинщина кина гӀамал, херай кӀодо хӀалей йигониги, гъолъ балагьулан гъоб цо лъимерлъулъула гӀамал-хасияталда гьабулан гъолъ гъой кӀудияй гӀаданалъул ролги. Гъодина артистка, жиндирго хасияталъул артистка, ну, Россиялдаги, Дагъистаналдаги къанагӀат. Гъолъулъ буго гъо артисткалъул бергьенлъиги гъолъул гучги, лъиданиги релълъарай гьечӀолъи. Гьединего йикӀана Набиева. Набиева ящад гьайзе бегьула гӀурусазул кӀудиял артисткабада, Мордюкова, там гуржиязул Верико Анджапаридзе, гьагъадина гӀамал-хасияталъул, гьагъадина гуча, гьагъадина къувата, сценалъ абураб жо гъолъ речӀчӀулаан чӀор, гьагъаб бортлъун добехун ине хӀалалъ рагӀудалъун. Гъоб рагӀудалъун чӀезарулаан гъолъ. Гъолъ тӀубара гьадин чӀобого сцена бугониги, сцена цӀезабулаан Набиевалъ. Гьединго Хизриева йикӀана жиндирго рахъалъ лъикӀа актриса, гьаракьги букӀана. Гъой Хизриева кочӀохъан хӀисабалда лъалаан гӀемерисезда. Цинги доб заманалъ кучӀдул ахӀулел рукӀунаха театралда, цо акталъул спектакль хадуб кечӀги. Гьедин лъикӀай кочӀохъанги йикӀана гъойги. Гьединго Къурбанова, Къурбанова йикӀана махсара чӀужу кутакай. Кутакай бергьарай махсара чӀужу йикӀана. Жиндиего гьабулан, гьабизе толан гъолъ махсара. Гъолъ жинцаго гьабулан, гӀодор ккезегӀан махсараби. Нижер мадугьал йикӀана. Цо ракӀалде щолей дуда гастролалда ккарал цо кепал, копулал гьадинал лъугьа-бахъина. Хизриеваги, Сидратги, Къурбанова ГӀайшатги, МахӀмудги, цоги-цоги артисталги рукӀана гьагъаб, дун гъой хадув вачӀана гьагъаб рукъалде. Ичи-Казакалда бугеб. Ичи-Казакалда бугеб рукъой. Гъол кинал рукӀана. Фазул эбел ГӀафи гикӀан дир мадугьал. Дова тӀаса ГӀайшат гикӀана. Гъол нижехъе живиса дора чай гьекъезе гьез бицуна анха, ГӀафида лъалеб букӀанщина история. Гьанчи гъой Къурбанов интересный гӀадан йикӀана гъой, кияда щваниги, щиб росулъ щвани гъолъ бицунан гьагъаб росдал мацӀ. Гъолда лъала. Эдал лъаларичиги вукӀунарун. Гьел цӀикӀкӀараб гӀелалъул артистал ниж гъой росулъ щвараго, гъозул гьалбал рачӀун рехъерхъ унан рокъой, нижер цадахъцин хутӀуларун эл. Гьедин интересный чагӀи рукӀуна. Ну, кеп гьажу чанги кканаха. Я къватӀи хутӀана ниж, я автобусал хӀарщулъ хутӀана ниж, я автобусги хун хутӀана, я авариял гьаруна, авариял рорчӀана, автобус бухӀана, я доба кьурулъ тункана, я кьурулъ гъоркье рехизе хутӀана. Нижее бищунго бокьулан автобус ХӀасан-ХӀусенил. ХӀасан-ХӀусен, мунагьал ХӀасан-ХӀусен. Гъосда цадахъ ниж горо бали, цӀад бали вукӀанаги, сагӀат 2-ялдаги рахъун росулъ къватӀи унан. ХӀуралда жамагӀатги тун унге, къаси гьал нухасе ине бегьуларилани, ну, ХӀасан-ХӀусен цивитлъинде абунани, ниж гъосдаги божун унан. Гьелъ балъи ХӀусен гъомалъ абулев вукӀараб габуралда мусруги бан хьвадулел чагӀи. Да, да. БукӀана гьеб. Гъоб гӀолохъана рукӀиналъ, нижеда гъоб лъалароан, нижеда гъоб хъатӀулароан. Ну, гьанчи дун къватӀив вачунаро. Суфлёр рукӀанин мун хӀалтӀулеб мехалъ? Ия. Суфлёр. РукӀинчӀо, рукӀинчӀо. РукӀинчӀищ? Ну, гьеб жо бегьуларо. Артистасе бегьулеб жо гуро гъоб. Гъоб цебе заманаялъ жакъа вачӀун метер уни артистал рукӀинарищха? Ну, хӀалица гьара цӀалун вачун цо роль хӀан, рольги хӀан, нахъе уни. Цоги цӀия валагьизе кколъул, гъоси кодой текст тӀун гъосда гъоб къасел лъазазе кӀоларелъул гъоб кӀудиял ролал. Ва цо бакӀалда будкаги гьабун, будкалъуги вукӀун. Цо заманаялъ нилъер мунагьал чураяв, дуниялалдаго цӀар рагӀарав Расул ХӀамзатов вукӀана театралда хӀалтӀулев чамаял соналъ, дида гъов лъазе кӀвечӀо, гъов хӀалтӀулев вукӀун вуго театралда, актёрлъунги, суфлёрлъунги. Бицунев вукӀун вуго, да. Цо тӀокӀов вукӀанин тӀад хӀатӀал кӀетӀулевилавли. Да, гьанчи гъос хъвалеб буго, бихьизабулев вукӀана цо пулана росулъ «МагӀарулалила» абули спектакль, магӀарулазул гӀумруялъа босараб. Ага. Гъвацинги цо герой спектакльалъул пьесалда рекъон бидихъун маврузе ине ккола. Къаси сардилъ гъо тӀавуссун вачӀуни жиндирго йокьулелъухъе. Йокьулелъ гъо нахъе витӀулев мун чӀвазе вугил вачӀунгейил гьанийил абун. Ага. Амма гъолъухъги гӀенеккичӀого, буртинатӀ гьудулги ячун гӀишкъу къварилъиялъ бицун вукӀун гъо. Ага. Ва залалда гӀодов чӀун вукӀун артистасул хъизан. Ага. ЧӀужун. Гьебмехалъ гъо тӀадеги яхъун сценалда, кулисада нахъеги ячӀун хьандезе ахӀтӀезе лъугьун йиго. Гьанчи гъо спектакль хвезе течӀого гъо цо минуталъ кулисада нахъе унго гъой гӀодой йиччазайизе хъизан. Ага. ТӀадги хурхун. Гъолъ гъо тӀокӀа сценалда виччан гьечӀо. Цинги Расул жиндирго будкалъуса къватӀиги вачӀун, пьесаги кодо ккун, пьесалда рекъон гъой жиндирго бахуда кколищини текст абун буго. Трагедиялъул комедиялъул гьениги бегьуланин, амма гъоб Расул къуваталдалъун спектакль рагӀалда бахъинабун буха. Гьеб букӀан Расулие аслияб жо. Дун вукӀана артист, авар театр, мун гьаб сагӀаталда щиб росулъ бугеб? ЦӀорорал клубахъ квачараб кьиндал кин Италиялъул пьесаби хӀалел. Италиялъул пьесаби ха, бохдулги. Шатайратар бохдулги, гьадин гъоб жоги. Гьедин жал. Валлагь, ХӀусен, дида цо-цо ракӀалде щолаан гъоб, цого абухъе гъва хӀалтӀулеб мехалъ абулел рукӀарал кочӀодалъун рукӀа, монологаздалъун рукӀа цо-цо тексталха, дица жеги ханжар чархида кквечӀо. Чанилгицин жеги би гӀодоб тӀечӀо. ЧӀухӀухъабаз тӀаса тӀагъур бахъани, тӀагърал багӀарахъе гӀарзалъищ инев? Гьанжеги квеш гьечӀо. Кин букӀананиги, дов цебесеб тӀагӀам, ХӀусен, тӀагӀана гьечӀо. Цо тӀаде цӀан щвачӀеб ханил киниги камураб гӀолареб кибго дуниял. Дунги гьал веказул кколел хисиял, росдада хъвагеян абулев горо, амма жив-живасда жиндирго тӀагъур тӀад лъолеб къагӀида мустахӀикъ буго. Цо-цо монологал рукӀаниги, цо-цо дуцаго сценаялдаса цӀалулел рукӀарал кучӀдул рукӀананиги, ракӀалде щванани бокьина дуца жакъа табакӀалде цӀализе, ХӀусен. Гьадин жо буго дир. Дица ролал хӀалеб мехалъ, гьагъа спектакль нахъани, ну, цӀияб лъезе байбихьулаха. Гъоб дир компьютералда жанисан нахъе уна. Нахъе къварагӀарахъ гуро, гъоб дида цебе бахъун бачӀунаро. Гьагъадин жо букӀуна, ну, букӀаниги гӀемерисеб спектакльалда рукӀана гьадинал, дудаго лъала, дур борохь рокъоб бугищ, гьедине ишазул чӀахӀиял цере риччазе ккола. Гъоб къоролалда щиб букӀара? Къоролай цадахъ ккани, кеп букӀуна гӀумрудул, къуршазул гьанги кванан, гьей, кечӀахӀана васаца. Гъоди-гъодин жал гӀадамазда дида ракӀалса аниги, гъол дида ракӀалде щвезарула, къотӀноса унех гъолел гъол къуршазул кечӀел, цо къуршазул кечӀ ахӀиларищил абун. Гьагъадин жал гӀемер рукӀанаха. БукӀани кинабго жо ботӀролъ чӀезе захӀмалъула. ХӀусен Казиевас цебехун абухъего нус-нус роль хӀана. Нилъер магӀарул театралда жаниб чан батӀияб образ рагьараб, сценалдаса чан батӀияб масъала тӀубазабураб. ЦохӀо театралда гуронаниги ХӀусен вахъана чанги-чанги фильмабазда. Нилъеда рихьана «Рай Паттини сабилалда» ХӀусеница гьениб гьоркьоб роль хӀана. Гьединго цоги-цоги Расул ХӀамзатовасул хӀакъалъулъ, ЦӀадаса ХӀамзатил хӀакъалъулъ документальный фильмабазда роль хӀана. «Исповедь». О, «Исповедь». Цинги гьеб гуронаниги ХӀусен гӀадада чӀечӀо. Гьале жинцаго абухъе, гӀурабги тӀокӀабги хваразул, аразул театралъул гӀураб материал данде гьабун, кӀигониги тӀехь къватӀибе биччана. Цо гьабилеха «Канлъул чӀоразда гъоркь» абун, лъеда цебе бугеб тӀехь, ва цогиги тӀехь буго кӀудияб, гӀурабго, цинги гьоркьоб гӀемераб сураталги жалги жанире рачараб. Фотоальбом. Фотоальбом буго. Гьелъ цинги ХӀусеница гьеб гуронаниги хъвана пьесаби, лъуна спектакльал, жинцаго гьабуна режиссерлъи. Унго-унголъунги Аллагьас жиндир чорхолъ гьунар бессарав чи вуго, гьунар бугев чи вуго. Дица гьарула ХӀусение гӀумруялъул лъикӀабщинаб дуниялалъул рокъоб жаниб. Жакъа гьеб дуниялалдасаги, дуниялалъул рокъобги гӀемер жо къваригӀарав чи гьев ватиларо. Гьесул театрги лъикӀ букӀин, театралда гьабурабщинаб хӀалтӀул хӀасилги жакъа кӀоченчӀого букӀин, цинги жиндир наслабаздаги баракатги лъей. Цогиги абилаан дица, искусствоялъул рахъалъ гуребги, живго ХӀусен гӀумруялда жаниги лъикӀав инсан вуго. ЛъикӀав гӀадамазда гьоркьов вукӀине лъалев чи вуго, рекъезабизе лъалев чи вуго, цӀахиккого инсан вичӀчӀулев чиги вуго. АскӀов вачӀаравго инсан кутакалда цӀакъ рекӀелъе восулев ва гьесда рекъараб калам гьесда аскӀоб гьабулев чиги вуго. Гьединго гьитӀинго ХӀусен цӀалана, лъазабуна Къуръан. Бала как, ккола кӀалалги. Гьеб рахъалъги ХӀусен цӀа рикӀкӀадасев чи гуро. Унго-унголъунги ракӀ-ракӀалъ жинца Аллагьасе бетӀер къулулев чи вуго. ХӀусен, ахиралдаги къокъго щиб абизе бокьилаан дуе нилъер магӀарул халкъалъе ва хутӀулеб нилъер магӀарул театралъе, гьениб хӀалтӀулел, гӀун рачӀунел гӀолилал артистазе? Халкъалъе гӀемераб жо къварагӀуна. Дица кинабго бицинаро. КъварагӀунщин жо гӀемер буго гӀумруялда жани. Аслияб жо буго чорхое сахлъи, гӀадамазда гьоркьор рекъел, инсан инсанлъун хутӀизе, рекӀелъ хӀилла-рекӀкӀ гьечӀевлъун вукӀине. Заман гьанчи жив-живас жинди-жинда кодоб буго. Цо вац бикъун бечелъула, цо вац жиндирго хӀалтӀи, захӀмат тӀун балагьула жиндиего магӀишаталъе жо. Кинабго нилъеца щибниги гъобе цадахъ босуларо. ХутӀаги нуж киналго гӀадамаллъун, магӀарулаллъун. МагӀарул мацӀги кӀочене биччаге, хириял магӀарулал. Шагьаралда гьеб цӀакъ гьелъул рахъалъан лъикӀ гьечӀо. Театралъул артистазе дица гьарула махщел, щулалъи. Махщел гьечӀони, театралда хӀалтӀизе кколаро, бегьуларо. Махщел бугеси нухги къан, махщел гьечӀев чи гъов вукӀине бегьуларо. Гьадин абула: махщел бугев нахъа хутӀулила, махщел гьечӀев рукьабаца, рукьал хӀалтӀизарун цевехун унила абула гӀурусаца. Гьедин кици буго. Цинги кинабго лъикӀабщинаб жо балагьадаса цӀуне нужго, балагьал Аллагьас нужедаса рикӀкӀад гьареги. Цо-цо рачарал балагьал рукӀуна, цо-цо рачӀарал балагьал рукӀуна, цо-цо нагагьаб балагьал рукӀуна. Гьедасан цӀуне, хириял магӀарулал. Нужее сахлъи. Жакъа балагьарал гӀадамазда тӀоцебесего букӀун батила пикру, гьа-гьа-гьайин абун данхъаталги кьабун, гӀебеде рехун, хӀатӀалгун махӀабигун, релъанхъун гӀолохъабигун, гьединго кӀалалда хъаталги чӀван, релъанхъун цинги алъухъ балагьаралгун гӀадамал инин передача илавун. Гьеб релъиги гӀагӀайги дир нижер мурад букӀинчӀо. Нижер мурад букӀана унго-унгояб, магӀнаяб, пайдаяб калам халкъалъухъе щвезаби. Ахиралдаги абилаан дица, мунагьал чурав ХӀамзатил Расулица абухъе, рорхатал цӀвабзахъе сухъмахъал гьарун, гьенире ракетал роржаян абе, бищун тӀадегӀанал гӀагарал цӀваби гӀадамазухъе щвей. Буго дир мурад. Гьеб мурад буго дир, гьунар бугел гӀадамал нилъер халкъалъухъе щвезари, нилъер халкъалъухъе рекӀелъе ин, гьел гӀадамаллъун рукӀин, гьел гӀадамал гӀадин рихьизеги гьари, цоял гӀинкъал, цоял щутал, цоял беццал, гьадинал чагӀищ нилъер умумул рукӀаралинги абун, нилъер наслабаца абичӀого букӀин. Ил жакъа дица гьабураб передачаялда гьабураб гӀахьаллъиялъ ХӀусейница ракӀалда букӀараб гӀемераб жо абичӀого хутӀана, амма кин букӀананиги, иншалла рахӀман, нилъ цоги-цогиги дандчӀвала. Баркалла нужее балагьаралъухъ. Ассаламу гӀалайкум.